Iyobọ. Wegbe toto ivie. Wegbe toto. Abọdi. Ọnise! Now, ọ mwẹ ka sẹtin vbe mu amẹ rhie ukpu ye otọ, ọ mwẹ sẹtin vbe vbiẹ. Ọna ne ọ wa tota na, ne ọ wa gie 30 na, ne ọ ba level 1 ni rẹ yẹnyẹnyẹnyẹ. Ọna ma sẹ ne ọ kile ma nia. Ọna ma sẹ ne ọ kpọ ma wa. Eba Ọnise, ah, wọn gbọ la wa. La wa gu ta nẹ. Now, the reason imẹ na dee na, imẹ oluwẹ do tama mẹ wẹ mẹ. Ne ọ dia a dee ne owẹ ne ọ khua na ya la owa na, e toilet mẹ muẹn. Erriọ agbọn ya, uwu ibaba o na. Your baby suck imagine there. Madam, if you are not ready to pay the new rent, we ready to pack out. Erriọ uwa ya. Yeah, because ne bẹghe wẹ nia, ọna ọdọ wẹ ya wu na nia, wa ya fẹ a ko si ẹgbẹrẹ, wa si ẹgbẹrẹ, ọna ne ọ wa vbe dọn na, ne ọ ye na ghe tẹ tọ kẹfo. U vbe ya mu ẹre, ẹdẹ ẹre u ne wẹ nọ na vbe vbiẹ emwa na, vbe ẹriọ. Lare gbe de kpe simenti vbe do na. Egbe wa wọ mwẹ o. Madam. Madam. Agiago mwẹ tọ. If you are ready to pay the new rent, u taba mwẹ, I will tell you. Ẹki oyi egbe yọn mwẹ, egbe yọn mwẹ o. Du wa ma mu egbe. Wa kpa emwa na rre, wa rhie mortuary kene a mu erha owa, owa yi. You go and cry the last cry for the bereaved. Osẹtin awa na. A mu ẹgbẹ die emwi la wọ wa. Do not leave this house and cry in another local government area. Not this house. Wegbe toto ire. Wa rọra wa, I na dọlegbe ladian, a wa ye ne emwa na. Ye ivie ivie akhuẹ ne uwa ya gbe ọtiọnda fua uwa wa. You guys are a soup. Yoruba. Oya, wa ba, wa ba. Wa ba, wa ba. Wa gha kpa, wa kpa. Wa kpa, wa kpa. Ẹ compound na khin na. Ọna wa. Ẹdẹ ya kpe itan wu sẹ ẹdẹ ne ọmọ na gbe oro ya. Hẹ, I ma da fence rẹ na, ọna na vbe rhie owa vbe ukhu vbe Ẹdo. I chop the house for ukhu. Then I vbe sẹtin ku mwẹ dọlọ yi. Igho wa. Ẹ wa rrie. Better. Good and fine. Ugbẹn ne imẹ wẹ ne uwẹ họ, wẹ họ nẹ. Uzo rre evba ni na, u tama uzo ne ọ họ na. Why you dey disturb me with all these kind things? Don't I see uzo before ke tie ruẹ wẹ ne u ya họ ukpọn ni mẹ? Baba, gia tie uzo, uzo! Uzo! Larre, u wa ru emwi ne ọ ma correct. Eh, u rre owa na, u ma tie ọkpọn. Eh? Mẹ ya ọkpọn, ọghe baba. No dey, e boss wẹ eva ne u mu mẹ, mẹ ọkpa ọre. Ẹ wu wẹ, na yọ gbe iyeke gbe odaro ẹre, na mu mẹ, ọkpọn na mẹ ọre. Mẹ, ah, brother. Epa ya gbe uzo na o. Kill am! Kill am! Ya gbe uzo na o. Eh. Uzo, your blood go flow. Who get blood? Baba, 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 beg uzo. Ọ disrespect you. Eh, take fuel on the boy then. As small as it is, mẹ na gie uwẹ, I na wẹ okpin mẹ. Wẹ na ru transfer mẹ, ne ọ do họ ukpọn ni mẹ, abi? Baba, eke ne uzo ye, do a tama ẹre ne imẹ a ọkpọn, ẹ ma na, eh? It's an error. Baba, tama ẹre ne ọkpọn, abeg. Okay, but na you born me, abi? Baba, as you are now, abi? Tama ẹre ne ọkpọn. Wa ma bẹghe nẹ. Okay. Ọna ya te no respect. Ma bẹghe. A ma vbe yan wẹ. A ma vbe yan wẹ at all. Data ọ yan wẹ. Ọtẹn uwẹ ne ọ diọ gie uwẹ uhunmwu, wẹ you can't fit do it. I basically fool. Tẹ, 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 okhuo ni mẹ wo wa ni. Zua vbe agbọn. Vbene Jesu a ye. Vbene Jesu a ye. Mẹ wẹ na tie uwẹ rre, wẹ a si iwinna Osanobua dee, that is, ne orhirhi mẹ kue na gbe kọ mwẹ, abi? Ẹ o, I ru osa. Vbe owa na. You go pack o. Now, then, what's the meaning of this? Ena hin. Ẹdẹgbe! Obọ gbuẹ, you can't fit to sweep this house. Ovbuẹ ọmọ ne uwẹ biẹlẹ, iran vbe sẹtin vbe kpolo, iran ti dọlọ. Dọmọ, I gha rhie morning devotion. Ọmwa ne morning devotion, ne pastor wa gbe iwẹn nọ a? Mẹ tobọ imẹ sẹrriọ wẹ, iran wẹ ọmwa ne ọ ghi mose sẹ uhunmwu otagbọn na ẹfe Osanobua, e pastor wa gbe iwẹn nọ, irẹn ma kpolo owa ni ẹkekpa. Te wẹ mẹ. Ẹki. Tie ovbi iyuẹ rre. Eva. Lare ghẹ baba tie uwa. Kọ. Kọ. Eba ẹdẹgbe kene u ye. Vbọ sunu? Vbọ sunu? Ye vbọ sunu? Vbene compound na wa ye na, ne ọ wa ye na, a i kpolo, a i dọlọ, a i vbe ye ovbi ẹguẹ ya rhie ivbi iwinna etuẹntuẹn ye otọ na rre. Is it fine for your eye? Ẹki wẹ ma kpolo sin. Ẹ ma kpolo na, ivbi ọ kpolo vbe na. Uzo te vbe aro wa, ẹki vbe a kpolo a. Baba, u wa kpolo. Uwẹ ghẹ tọn, but last week ma kpolo, so week na ivbi wọ ivbi kpolo. Gie owa, owa ni a ya control wa mwẹ, gie ma mwẹ. Uwẹ na miẹn wẹ obọ gbe ovbi mwẹ ni, ovbi mwẹ ma he te kpolo, uwa wu yi iwẹn, uwa na te kpolo. Ene ya gie da mwẹ gbe, ene ya gie da mwẹ gbe ọre wẹ, uwa zua. Yes. A de uwa ma zua, de uwa ma ghi zua, wa ma he sẹ ne ọ la wẹ ọdọ. Ọ ma na, ọ ma sẹ ne ọ si ẹzẹ fa, ya kpolẹ. Ya kpolẹ. Baba ni sẹ la ya kpolẹ. Ẹ ma kpolo. U vbe kpolẹ na. Gie kpolẹ, gie kpolo, kpolo na ya gbọda fọ ẹ. Gie kpolẹ. Gie kpolo. I mu gbọda fọ mẹ. Baba. Epa inu wa ta na, ọ ma zẹdẹ ye mwẹ. Uwẹ yi wẹ ọdafẹn mẹ ya gi mẹ. Iya. Ọ ma zẹdẹ ye mwẹ, wẹ ya kpolo, ọ na miẹn wẹ ya gbọda fọ mwẹ. Ọ ma zẹdẹ ye mwẹ. Iwẹn ni ọ gbọda fọ. Ọ ma zẹdẹ ye mwẹ atọ. A zua vbe agbọn. Wẹ ghẹ vbe tọ na, ọ na digba gbe vbọ. Wo ghi zua so ma ti fi iran rria vbe ọka. Epa wẹ na gbọdẹ na te ma ta. Wẹ sẹ wẹ sẹ wan mẹ ne ọ rria wa. Wọ zua. Ọ i ma vbe suẹn ra? Rhunmwuda de uwẹ ma ghi vbe zua, avbe emọ na na wa viọ iran ẹfe koko wa mu eda na, ẹdọkpọ ya viọ iran ẹfe, mu iran rria vbe ọka, iran yo iran dee, ya sẹ egbe uwẹ. You no dey come o. You must fall for amwọka. Are you now, uwẹ i ta na wẹ we spoil am? Azẹn wa khin o. Ekene wa ma te rhie owẹ ya kpolo wiẹ, ukpolo wa, wa ma te kpolo, wa ma te dọlọ owẹ landlord yi, wa vbe bọ ihuẹn wa ya zaghe ya. Igue ni tama wẹ na. Wa ta. Ọmọ ne ẹmwẹ ọdọ, Ijesu ọ ọdafẹn. Ijesu ọ gbinna nẹ, ne uwẹ ta na, ivbi mẹ na dede obọ ne ọ sẹ wẹ ne iran rhie mwẹ yọ. Wa dafan vbe iba ẹre, just ọmọ owa. I khama mwẹ bẹghe ne ẹkpolo, ẹkpolo, ti uso. Get out! Wa yo gha gbe Jesu a. Ọna wẹ ọdafẹn wọ bu Jesu, ọna ọdafẹn wọ bu Jesu. Ọ ghe okhuo Jesu khian rrie. Ọ ka mwẹ. Tie ọvbua ne ọ do kpolo, imoto na ru kebe na ghe trailer ne ọ rhia ni. Wẹ ne ọ do kpolo. Father, mọ la vbe zẹ. Ka o, ka o. A wẹ gele wo na nuẹn, ẹghẹ na ya kpolo vbe uwa. Uwẹ wẹ na wọ, ẹdẹ ne a ma na kpolo wa ta lọ. I vbe kpolo na wẹ dẹghẹ na kpolo, dẹghẹ ne uwẹ ne I ya kpolo. You are very stupid. Ẹ i mẹ o. Ọzuọ wa khin. Du ọzuọ, u ma rẹn wẹ vbe ẹvbo na, vbe ẹvbo na, ẹgbẹe ọghe ima na, wẹ wa kpolo gie avan gie ogho, avbe ivbi owa ne ọ rre kpolo kua. Example, ẹ mẹ wa rhie nuẹn na. I ma wẹ owa na. E Bible wẹ I know you not. Iye uwẹ, ẹ mẹ mu owa na, ma wẹ gba mwẹ business. Rhunmwuda ikpolo compound, wa mu ọmọ wa gbe khuọ vbe epa. Next time, if I don't ask you to sweep, you sweep, you are a soup. Epa, emwa na ne u na gie wẹ gbe repeat egbe o. Ẹ wẹ gbe try ru na, ya wa rrie ọghọ ru dede ne ọ rre ọghọ na, de ne ọ gbe da ruẹ. Ye, ye, epa, ẹ gbe try nọ na o. Ye, ye. You are stupid. That is example for you to go and bath well because you can body odor. U rre do tuọ mwẹ. Wẹ so vbe iye mwẹ, ẹdẹ gui ghi ma sẹ ke ne u ye vbe iye mwẹ. Oye agbe mu. Osa tobọ da fo iran na kẹ wẹ ebo rre. I na ya tu iran, evba ni mẹ gha ye ke ẹdẹ rre, a de iran ma gu mwẹ kpa. Do kpa iran ma gu mwẹ kpa, iran vbe do tie wẹ ne u vbe kue vbe do tu iran. Ya gha kpa mu mwẹ ye imọto a lele, ya khian lele. Ah, ọ ma gu mwẹ na miẹn obọ vbe sẹ eke ne u ye vbe iye mwẹ ne u la wowo ne ẹ gui ghi ma, I ma miẹn chance vbe ya sẹ eke ne u ye. Emwi ne ọ si ẹre ya gha ni khin. Ah, iran nian iran kpa rrie eko nẹ, ọ zẹ wẹ vbe do vba mẹ vbe owa, wẹ do vba mẹ vbe owa vbe na. Wẹ te do vba mwẹ. Vbe ọghe mwẹ ne wa, vbe ọghe mwẹ ne wa zun dan. Osanobua nọ gu wẹ zun dan o, a wa o. Vbọ sunu? Iwẹn ghẹ mwẹ nọ ne okhuo ni ghẹ iyobọ, ọdafẹn ọ do ye otọ, ọ wu. Iye. Ni kẹ ni vbe uyo ure, iran ne ọ mu iran vbe na mu iran vbe akhuẹ. Iran ma vbe miẹn eke ọkpa na ka do, ọ gie eva mwẹ, iye. Eo. O, vbọ na khuẹn emwi? Vbọ na khuẹn emwi? O, imẹ ti ta, inu a ta. O, Osanobua nọ mu okhuo disappointment nọ mu ẹyin ima egbe rre. Nọ mu egungun yin ima egbe rre. Iran wẹ wa ma, wa miẹn odọ, a ke wẹ odọ vbe vbe odọ. Iya. E prophet ọkpa rẹn ne imẹ wa bu, ne ọ wa na erhunmwu. Emwa na, but wa ghẹ, ovbi ọkhan kherhe nọ o. But ọ gha na erhunmwu, kemwikemwi ne ọ rhirhi a sunu, emwi, eke ne emwi na ni gha yọkọ ne ọ gha wu uvu, ọ rhie ladian. Ọ wa mẹ ti wẹ, o si wẹ kue ne mẹ wu mẹ ye na. Emi ikhuo eha gha kpan kpan iran eju ẹre vbe adesẹ levbe owa. Ogieva mwẹ, I wẹ ne u ghẹ, ẹ worry. Ah, ziengbe. Vbene u ta na. I gha rhie wẹ a rrie evba. Ọ ya rhie ẹbu wa die owa kẹkẹ rriọ, ne u do ghe. Ẹ o nọ imiọn mẹ, mi obọ ẹtan sẹ, mẹ wa bọ ẹre. Te uwa vbe bọ ẹre ọ vbe ma, but te oni rhie a die owa uwa. A do wu uwa vba ni, nene, na, vba ni o, oghian ọdafẹn wẹ na vbe wu. Jẹke ne ọ te khin. Ahan. Wẹ vbe ghẹ, ọni vbe rọnmwẹ ọdọ nian ghe ne ọ dian, wẹ ọdafẹn rẹn vbe wu. Ọ de otọ. Vbọ ghi sunu na? Vbọ ghi sunu? Wa miẹn ogi kebọ, wẹ ma miẹn ogi kebọ ovbi mẹ nian. Vbene ọni, vbene ọ ye yẹku yẹku sẹ. Mẹ gha okpia, mẹ gha bẹghe ọni, mẹ sẹ ẹre vbe odẹ. Mẹ sẹ ẹre. Emwi ne I ghi ru ne uwẹ na, wa ru ogieva mwẹ, la rre ne u gia khian. Ya rhie wa khian. Ya rhie wa khian nuẹn, ẹ worry. U ma gbe slippers, u ma miẹn bata wẹ, i. Arọwa o. Come, madam. Epa dọmọ. Come, madam. Dọmọ sir. Lahọ, e landlord nọ yan owa na te gualọ. Nọ yan owa? Ẹ rre owa, I hope no problem. Ẹ mobọ emwi rhọkpa, ọvbokhan dan kpa nọ rre owa na nian tie ẹki. Ẹ i kpe ne I te do report my landlord. Ẹki ne ọ khian, ẹki ọba nọ, ẹki agbado nọ. Ẹki na do sẹ wa tin. Ẹki na do sẹ ye, madam. Ta. Come, madam. Epa dọmọ. What transpired between you and Eki? Eni, I wẹ ne I do tama wẹ pa, la wowo, ne u gu mwẹ rinmwian Eki, ne ọ sẹ ọdafẹn mwẹ a mẹ. Hey! Ne ọ sẹ ọdafẹn mwẹ a mẹ, Ne irẹn ya ma na yi gbiagia ẹre. Madam ni sẹ, uwẹ rre eki na. Wẹ a ti bo yẹn na buan, why can't you do it on my before? Da na miẹn wu soda mwẹ ne u do a rake. Wẹ a sẹtin gbe nene ọmwa na gua ka nene ẹki na. Iya, epa, ọ ma kpa wa hia. I wẹ ne I do report ọmwa ma, wa support ẹre. I ma support ẹre, ẹ mọ biẹki. I ọrhẹn to wa mwa na. For your information, I'm the chief landlord, original owner of this house. Ọ si ẹre na vbe bu ẹre because irẹn gu wọ yan wa na. Thank you. Gbagbe. Iya. Stand up to your feet. Epa, vbọ sunu? Gbagbe mudia nẹ. Iya, okuo na vbe khian na. Turn. Ya turn ba yi. Turn lẹga na na. Vbọ sunu? Wẹ turn. You see your life? You see your life? I tell you wẹ, a wẹ ne uwa rhie evbare si, wa rhie evbare si ya re, look at yourself now. Ikebe, ikebe, enwẹn, enwẹn, ose, ose, u ya mu ohi, wa bleach. Everything that you don't have, ẹki mwẹ hia. Yes. Ẹki mwẹ hia ẹfẹ, ọ ti gu ẹse mwẹ otọ, a do winna ẹre. Because wa vbe khuẹrhẹ ne owa, egbe uwẹ la da fua wẹ ne u to wẹ mu, u to wẹ mu. Chief Judge wẹ wa khin. Come out from my face. Bo ye ya nẹ. Come out from my face. Ọlẹ owu ẹkue nọ, akhe ne ọ wu na lẹ nọ kẹkẹ. You don't have respect for your husband. Erriọ emwa ni bun wa ta. Mẹ wu wẹ owa kpa ma ye. Eh? Ọ da mwẹ nọ, okay. Ba wa vbe rre owa kpa ma te ya dun wẹ ne ya wu igho. Yeah. Who are you? Ughe. Come out from my house. Osanobua yi mẹ sẹ na. U yi mẹ wu igho. Yes. I khin igho nu. I'll go to Ghana, chop shit, u khin igho mẹ. Shameless landlord. Come out from my face. Ọmọ ya. Egbe na je Jesus avbe ẹ. A wẹ ne uwa mu emwi ne ọ da fun uwa, wa mu emwi ne ọ da fun uwa. Ẹki ghi mwẹ ne ọ ya gualọ emwi nian, ọ ya gualọ ẹe. Mẹ wẹ ne imẹ vbe ru otọ oyibo, otọ vbe a ọba ẹre. Ẹki is a problem to me. Wẹ a wẹ to mu problem vbe ba mẹ ẹre. Ẹ i mọ biẹlẹ iran, ke ọ do rre to owa mwa na. Madam, don't you ever venture success and enter this house again, or else I tie ẹbọ nuẹn. Unu vẹ na tua sẹ na do mu egbe do ya disturb mwẹ. Ena zẹ ne ọ rre oluku. Sister. Sister. Oh yeah. I see. Sister, ya te tama wẹ ọkpa. Ọni khin? Ya, ọtẹn mwẹ, ọ wẹ irẹn mwẹ. Ọtuẹn, ọ wẹ irẹn wẹ mwẹ. Ọ na gie ruẹ rre ne u do tama mwẹ. Rhunmwuda, wa wẹ ọtẹn mwẹ, ekhue muẹn na. Ohan ma mu wẹ, ekhue mu wẹ. Na ye owa erha ke odaro, na rhie ọghe iye uẹ lele, na wa do tama mwẹ wẹ ọtuẹn wẹ mwẹ mwẹ. Uzuọ. Mẹ nọ, uzo. Emwi ọ gbuẹ. Eh? Abi emwi ne ọ gberra gbuẹ. Come on, get out from here. Sa mudia o. Ya, ya. Erha mwẹ a wu. Your next landlord. Owa ne ọ ma ma na. Ọtẹn mwẹ next landlord. Emwi ọ gbele gbuẹ. Esto rre evba ni wa mẹ a rhie emwi. Uzo, wa te gbe ẹre. Uzo. I gha rhan ọmwẹ wa, u yerre emwa. Odẹ ne a ye ra lẹ ya, ya, ya. Oh my God! Ọtẹn mwẹ da wẹ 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 o. Emwi ọ gbọ tuẹn. Ọ gbọ tuẹn. Sister. Eva mwẹ kọ. Ọ ke kọ. Emwi ya vbe ye. Ọ vbe kpọnmwẹ udazi. Avbe ihuẹ vbo? Iran rre owa. Mẹ wa bẹghe vbene a ru wẹ wa ye vbe uhunmwu mwẹ vbene. Eya ya mwẹ, wẹ gha khama wẹ ẹdẹrẹ na wẹ mẹ man of God ọkpa nẹ. Ne I wẹ ọ wa pray mẹ vbe ọghomwẹ mwẹ. Ẹghọ, avbe ivbi mwẹ ye, ọdesi, ọdesi iran wa vbe sobọ. So, ne u la wowo. Ọ ya vbe mu nene man of God na mu lele egbe rre. Ọna. Uwẹ ẹghẹ ovbi ọkhan. Ọna ẹmwẹ ti gbe odu nuẹn. Iye, ẹghẹ ọvbokhan. Ọna rẹn do kan mwẹ uzazẹ. Ena khin, ẹghẹ ọvbokhan. Ẹghẹ vberriọ. Ah, madam, da ẹ bu. Mẹ wẹ ọ tie ọna. Ẹ gbe vbene ọ je mwẹ nọ. Vbene emwi ya rhirhi, vbene emwi ya rhirhi. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ gbe la. Ẹ gbe ye tuẹn. I'm a man of God, a genuine man of God. set for this entire ministry. Wẹ a lọghọ ọmwa ne ọ rre igie ogudia. A miẹn emwi ọkpa ne ọ sa ẹtin ru. A miẹn emwi ọkpa, emwikemwi ne ọ rhirhi a sunu, a sẹ emwi ya ye obọ Osa. Wẹ ye church na, wẹ yo. Madam, mudia ni gu wẹ guan, mudia ni gu wẹ guan. Ma miẹn ni mu gun. Madam, mudia. Orhiọn ne ọ wa gu mwẹ guan ne banbanna. The Spirit of the Lord is upon me. Talk to me, Lord. Legabash! So, madam. Pastor. A landlord ọ yan wa na be landlady. Wẹ, I mean, emwi ne u miẹn ghe tu miẹn emwi ne ọ ra wan. Madam, gu mwẹ guan. Talk to the man of God. Ota nọ wẹ. Wẹ ni ẹ ye unu ẹ ya ta. Wẹ miẹn emwi ne ọ ra wan. Sister, ẹrriọ, ogieva mwẹ, ẹ vbene uwẹ ya guan na. Ẹ, landlady nọ. A landlady. De landlord nọ, de landlady nọ, madam. Imẹ ho ne imẹ tama uwẹ na wẹ, orhiọn ne ọ wa gu mwẹ guan. Enọ yan wa na, ọ ye wa na mọmọ igho vbe Lapo. Ọ ye wa na mọmọ igho, ọ si emwi hia ne ọ sunu da uwẹ kevbe uwẹ. Obọ ọmwa ne ọ yan wa na, ọ ye. Osanobua khian zọ vẹ yọ vbe na. Erriọ khan ye vbe ne Jesu. You have to have faith, eh? You have to have faith. Ọ ye owa na ya mọmọ igho. Ọ ya mọmọ igho. Mẹ va ẹgbẹ ọkpa, wẹ ya kan mwẹ. Ọmwa ke ọmwa ne ọ rhirhi a la owa ma wẹ mẹ ghe te ọ khan vbe a fẹfẹ. Ọ ghe vberriọ ogieva mwẹ. Iya, wu mẹ, wa ghe ne ọ sunu vbe church ẹdẹrriọ. Gie gu wẹ guan, gie gu wẹ guan. Madam, you need to fast and pray. You know, Daddy. Une mọ mwẹ. Emwi ya Osanobua ya gbe mwẹ orhu ikhuikhu. Iya, ikhuikhu. Iran wa mose. A vbe nẹ. Unu ukpo iran ye. Ọ ghe ne ukpo ogieva ne ọ rrọọ, ne ima gu ẹn wa mọ obọ, ukpo ne ọ ghẹ dẹ wa ma vbe odufira, ukpo ni biọ. Wẹ ma ukpo ne ovbuẹ ne ukpo ogieva ye. Ukpo ne ọ ghẹ dẹ wa mọ ni, ne a na wa si ọghẹdẹ jẹ ke ukpo ni biọ. Madam, ẹ worry. O, Ọma, ẹ miẹn emwi ne ẹ tin. Italẹ mwẹ rrọọ, ẹ worry. Mẹ, a tie Pastor Spartacus, AKA Kidemo. Imẹ wa, yes, imẹ wa gbele. Ọ gbe ne ọ rhie ẹdẹ, ọ gbe ne ọ kẹko dẹ, ne ọ kẹko dẹ. Kemwi kemwi, the landlord, okpia ne ọ yan wa na ru, ẹ na, Osanobua gha zọ vẹ yọ. Erriọ khan ye vbe ne Jesu. Erriọ khan ye. You have to sow seed, madam. Ọkpẹ ni ke zọ ni vbọ. Ogieva mwẹ, ẹrriọ. A miẹn emwi ọkpa, ọ vbene ọ wẹ ne u sow seed ni. Ya na erhunmwu, u rhie nẹ. Wẹ sẹ, wẹ gie ya winna iwinna ghẹ, ne uwẹ a ghe emwi ne Osanobua khan ru. Emwi ọyunnuan ne Osanobua khan rhie ye ẹdagbọn emọ na ne ọ gha ghẹ. Iran ogieva mwẹ. Iran vbe te ẹmwẹ ne ọ ya rhie pastor ne ọ ma khẹke gua. Madam, uwẹ gualọ solution abi u gualọ? I gualọ na, eni vbe na ye bondage. Uwẹ gualọ. Ẹ mu Osanobua rẹ. Ọkpẹ na ke gbe ua ne ogho. Okay, do wẹ, u ma ye ẹmwẹ Osa yi? Kakabọ. Okay. Wa sow seed, wa zizọ ẹre. U rhie 5000 naira mẹ, ne I ya suẹn erhunmwu. Osa gha wẹ nẹ, wa i gha dee, u do kpọnmwẹ. Ọ do kpọnmwẹ wẹ. Vbe a vbe rẹn vbe a true man of God, ẹ mẹ khin. Osanobua tie ẹre na tie. Ebe ne ọ wan khia sẹrriọ, ebe David chapter 5 verse 6. Ọ wẹ, there is nothing God cannot do. And ẹdẹ na, Osanobua gha zọ vẹ yọ. Erriọ khan ye vbe ne Jesu. Osanobua gha zọ vẹ yọ. Every evil landlord, they shall die. Amen. Amen. Erriọ khan ye. Landlord mẹ wa gbalẹ ma vbe imẹ wa viọ ke otọ. Gba ọmọ Osa ne imẹ ma rre evba vbe ẹdẹ ne ọ ru. Wẹ ma, ne ọ miẹn landlord wa, wẹ ma vbe nọ ye. Wẹ bẹghe ọlọghọmwa ne ọ vbe lele ne ọ yan landlord. 5000 naira rre. 5000. Ideri ghe de na gu emwa na dọgba. Ne I ya suẹn erhunmwu. Gie gba. Ogieva mẹ rẹn vbe mẹ fian emwi ghe. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Father. Ledabash libradonsa. That's me. Where have you doubting before? Hello. Ẹ tọ gha dati. Egbe wọn mẹ dati. Ẹ mọ ẹ. Ave time women na miẹn na. Èyí wa mu ẹmwẹ Osa. Ẹ o, mẹ ma mu ọna. Osa gha i wẹ nẹ, u do kpọnmwẹ. Ọ gha rre do kpọnmwẹ. Ọ gha rre. Iya. Akpagbe na, akpagbe na ne erhunmwu abi. Osanobua wẹ, ẹ worry. Ye nọ sa ẹtin ru. Ẹ worry. Osa ne ọ ghe odua. Isẹ. Every evil landlord, they shall die by fire. Amen. Donza, Holy Michael, Holy Mercy. Amen. Erriọ khan ye vbe eni Jesu. Baba, I khian tama ruẹ nọkpa. Baba. Baba, ẹghẹ mẹ i sẹ ne uwa ya wu a? Ẹghẹ mẹ i sẹ ne uwa ya wu? Erha wẹ ne ọ bọ owa na, ọ ghi wu, ẹwẹ na rhie owa na vbe ukhu. Wẹ wu ne imẹ rhie owa na vbe ukhu. Ah, ah, wu. Ah, you too tey. Na first to die. You should die, let me take it for ukhu. Okay, very sorry. I never ready to die. Baba, you wu. I ma rẹn wẹ egbe ne a ya wu. Baba, you wu. Ya zẹ tọ, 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 tọ. I do khian terrorist. I wu. Imẹ khian la agbọn tin fua na ghe Jesus Christ. Baba, you have to die o. You have stayed too much. Obo na first to die. Uzo! Sir? Show, show, show. Come and listen to your senior brother. Ọtuẹn ne ọ diọn wẹ ne I wu, rẹn miẹn ke na rhie owa na vbe ukhu. So what is your take in the whole matter? Baba. As the last born. Baba. Ọna vbe ye, vbe ye. Ọna vbe ye. Ma kpọnmwẹ. Mẹ a think a wẹ ọtẹn mwẹ ne ọ diọn na, ye slow gbe. Iran wa ru mukẹ, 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 mukẹ. Rhunmwuda, imẹ a te mudia sẹ night next week. U ma na wu baba, I ya de sniper, I ya gbe uwa. Gbam. You hear am? Plan work. Una plan me? I ya poison wẹ sniper, I ya dẹ. Okay. Uwa plan me a? Baba, wẹ wu, wẹ wu. Ah, wu. Egbe ma ẹ wọ, e pass nu a? Wẹ wu ni ma khian owa na, wu. Ah! For your information, thank God wẹ e government vbe ban the sniper nẹ. So, u mwẹ sniper dẹ ya ke mẹ. I ma gberra mwẹ, a ma wẹ ọmọ avbe egbe mwẹ. Erha mẹ gha mu wẹ wẹ mẹ ọ gbian ra? Did my father tell you that I am the cause for her death? Epa, I tọ ru mwẹ fo nẹ o, wẹ wu ne imẹ rhie owa na vbe ukhu. Period. De te u ma ho ne uwẹ wu, something must kill a man. I tọ ru mwẹ fo nẹ. Baba, baba o. Hear am. U wa wu. Baba, u wu rhunmwuda wa wu nẹ. Emwi ne ọ ka sẹ mwẹ obọ, ọ vbe sẹ mwẹ obọ. Wẹ worry, mẹ a vbe ladian, ya ladian next week. Ya gha die owa. E sniper, isẹn, ya wa mu. Avbe sẹ aro ni wẹ na yan, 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 wẹ vbe ya wa mu ori wẹ, u vbe rhie ba ẹre. Ẹmwẹ avbe agha ya, agha ya. Avbe bread ni si ne uwa ni. Ya wa rran ya, I viẹ ya vbe wẹ, u ma wu. Asọn e pillow ya. Hey! E pillow ya pin wẹ ye bed. U do wu. You serious o? Hey! These children don plan me o. Ẹ worry. Emwi erha a ma miẹn ka ẹmwẹ. E plan A na fail, e plan B will never fail. A i ke miẹn wẹ wa wẹ ne ọ rre uwa rriọn. Imẹ ke wu, owa na i khian khiọẹn, I will go to Edogbo ya tie ẹre imẹ nọ ẹdẹ ne a wu. Owa na i khiọẹn. Ọ wa ke 3 days ne I wu, I khian owa na ya de coffin ye evba mu emwi shan, then I sẹ otọ. Yẹn ne ya hẹn ku uwa. Ii, Osula, eye vbe ke rhunmwuda si ẹvbo egbe ma gbe. Hey, see my friend o. Ọtẹn mwẹ ne u wu ẹn, Osula, ẹ ma, ẹ ma. U vbe zẹ ye ra ẹre, ẹn? Ghe na, owa ne ima stay ye ghe ya. Uvun, esi, zinc ma ọ gin. Ẹn? U vbe rhie igho gie ra. Oso, ẹvbo na, wa guan rere ẹre, ẹ ra biẹ wẹ, u gha rrie Nigeria, u gha ru ẹmwẹ rhọkpa. Ẹ? U vbe rhie igho gie ne ọ vbe ya gba ọgha vbe ọtuẹn ni kẹ vbe owa. U ma understand? Osula, wẹ rre te ye. You no like this, you know. Egbe ra iran, iye mwẹ rre owa, te emwi rre owa. They are all fine. Iru wa do change ye. Abroad good o. Ah! Hey, na wa. But try, seriously, try ne u gha rhie igho gie erha. Try, a gbọdọ a ta ẹmwata, try. Huh? Yeah. Ẹko. Hey! Ẹdẹ vbe miẹn emwi. Ẹki na do ẹse. Ẹki na do ẹse ne owa na. Iran nọ wa ta kpa. Mẹ rhie agbọn uwa vbe iyuẹ a, did I come your life? Mẹ rhie agbọn uwa vbe iyuẹ. Wa rhie iyuẹ azọn bọ ẹkua. Mother, wẹ yi na? Now, iyuẹ azẹn nọ. A na rhie azẹn na vbe ọtuẹn ya fẹfẹfẹ. Eba ni sẹ, iye na azẹn ni, oku azẹn, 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 wẹ azẹn. Ọ na rhie azẹn ne iran re. Ọni ma ye vbe sẹ uwa, now wẹ, you wan catch me from my pikin, abi? Ọmọ ne imẹ biẹ, ọ wẹ irẹn vbe imẹ ya bi. Epa na sunu. Sister, landlord nọ. Ọ wẹ imẹ azẹn, iye azẹn nọ. Ọ sẹ gbọ ni. Mẹ a. Ọtuẹn na, kẹkẹ vbe iye uwa, azẹn wa ya khin. Epa, wẹ sunu, I ma ti gbe uwẹ, I ma understand. Epa, wẹ sunu wẹ khama imẹ. Ọtuẹn na mu imẹ ne imẹ ọmọ ne imẹ biẹ, ovbi imẹ ne ọ rre ẹvbo ebo. Ọtuẹn a gua ru video call. I gere, ọtuẹn go dey show am things ne ovbi imẹ khian ya mianmian imẹ. Papa ni mẹ. Yes. Now, ọtuẹn na, e go dey show my pikin, go dey show am things for inside phone. Ne ọ khian do ya mianmian erha. A i miẹn wẹ miẹn ivbi a rhiẹ rhiẹ, a vbe rẹn mẹ vbe rhiẹ, a do vbe rẹn ẹki na do ẹse vbe rhiẹ, more than the father of the born of the pikin. Landlord, mudia, ọ ni wa mu wẹ yi na. Yes. A miẹn wẹ ọmọ. Yes. Ija. Ẹki. Sama. Wọ sunu. Egbe wọ mwẹ o. Ọ call mwẹ, ya advice wẹ, advice wẹ, ne ọ rhie igho gie erha. Emwi da mẹ vbe ta. Ọmọ, emwi da, emwi landlord. Emwi da nọ. Emwi landlord nọ, you wa like it. No, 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 call me here. Emwi da wa nọ. You don't have right. Am I a bi ọmọ vberriọ? Honestly. Zẹ mo lọghọ wẹ biẹ. Why can't you born your pikin and do video call with your pikin? Honestly, honestly, honestly. Epa. Ẹki, that one wey you tell me. See. Lare ivie emọ na gua. Eh? Ivie emọ na gua, wẹ na ghe gbe. Eri kha, ina wẹ iye dan. Ivie emọ na gua, wẹ na ghe gbe ọkhian. When iye dan come, iye dan will side the daughter. Yes. Like mother, like daughter. Something must kill a man. Who, who? Adeghẹ Jesu ne ogie mwẹ, kẹ ne I gha. Madam, kọ. Iran, madam. U gualọ ma? Eh, iye Ẹki gualọ. Ẹki? Ẹki Olia? Ẹki na do si. Eje. Ẹ nọ, I tie mwẹ, mẹ wa eje Ẹki na do si. Because you know say you na dey. Iran wẹ ovbi na ka vẹn ẹvọn ma. Ka wa. I ka sẹ emwa na dọkpa, e landlord wẹ ne ọ bọlọ, ọ na insult mwẹ. Wẹ wa gu mẹ guan, wẹ wa mu ẹbọ gbe landlord, mẹ gu mwẹ guan. Ee, emwi ne ọ sẹ ne I na ta, ẹhẹn, ne ọ do ye na miẹn wẹ iye ọmọ ma ya khin. Ẹ nọ. Ẹ na wẹ ne I do wọn nẹ Ẹki. Ah, uwẹ wa do wọn ne ovbi mẹ Ẹki. Yes, I ka rre ẹdẹrriọ because ẹ vbe ne ọ yi mọ ye, ọ ye ma vbe he. Dọghe ne ọ khin vbọ, gu mwẹ guan. Wẹ ne ọ la ọghọghọ, ne ọ sẹ ọdafẹn mwẹ ẹmẹ. Wẹ ne ọ sẹ ọdafẹn mwẹ ẹmẹ. Madam, wẹ mọ dua. Vbe unu wa ni khu Ẹdo na wa guọ ni, wẹ wẹ ne ọ sẹ ọdafẹn mwẹ ẹmẹ, wẹ ọ zigha ru ọmọ nia. Wẹ ọ zigha ru ọmọ nia. Hi, u mu, u wa ruan ghẹ ku uwa. O, de nana miẹn, ọ gha miẹn rre mu wẹ bọba. I khuo egbe ya wa. U wa die owi mẹ. Ọ gha te landlord ne imẹ mu khian, te ọ kha mẹ mẹ, ne otobọ imẹ gualọ wẹ a die owa. Du ka duẹ, ọ na kie ọkpọ ẹre. A vbe miẹn egbe iye ọmọ vbe iran. Kakabọ! Kakabọ, ọghe uwa ni khu Ẹdo na khan tuagbe. Uwa gualọ emwi gua tie, ọ ne ọ sẹ ọdafẹn, ẹghẹ ne ovbi mẹ na ọdafẹn uwẹ ni. Ọ i zuọ zuọ. Urhukpa, urhukpa ne ọ lele orinmwẹ khian, urhukpa Osanobua ne ọ rre ẹdagbe vbe ima, ọ na tie ọdafẹn ni agbọn werriẹ. Ọ wẹ ne I do miẹn ọdafẹn nọ. Ikhuo Ẹdo ni koto. Ẹ ni, ẹ i khin. Idẹghẹ ẹ. Ẹ i khin. Ghẹ gu mwẹ tama wẹ. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Ẹhiẹn ne ọ tọn. Ẹhẹn. Ẹ i khian miẹn iyobọ aro. Ọni ovbi mẹ. Ọni ovbi mẹ. Ọdafẹn mẹ. Ghẹ ikọbọ ma gu ẹre yọn. Ẹhẹn. Ma ghi struggle. Erha uwa ta. Ẹ pampers gba ẹ. Erha uwa ta. Igho mwẹ, ẹ i wa ya koka owa, ne ọ ke do miẹn Osanobua na do tẹn mu. Ọ na ye owa ne u na gba pampers ya. Ọ na i wẹ, ọ ma mwẹ emwi rhọkpa ya ẹka. Okpia ne emwi rhọkpa pampers agba ẹ. Ẹ ovbuẹ ghẹ. Ọ na wẹ te irẹn khian do, irẹn khian, ebọ irẹn dẹghe awa nẹ. Irẹn khian do snatch. Odẹ rrọọ. Madam. Wa like ovbuẹ. U gha like ẹre. U wọn nẹ. Madam, vbene wa gu wẹ guan na, ẹ de ya, vbene wa rre emwa na na, ẹko ẹdẹ rhiẹnrhiẹn vbe kakakaka, vbene wa bẹghe wẹ na, gu ya bẹghe iyeke. Wẹ emwi sẹsẹ, ọ wẹ ne ya gbuo, ya gbuo iyeke, gu ya bẹghe iyeke. Dọ vberriọ ni. Vberriọ ni. Wẹ ni sọ vbe wẹwẹ a? Wẹ ni sọ vbe wẹwẹ a? Wẹ ni sọ vbe wẹwẹ. Iye Osmas na. Kele, vbe ovbi mẹ, wẹ gba gu mẹ a die owa. Wẹ ni kọ, Jesu kpọlọ gbe. Jesu ni ga kpọlọ gbe. Wẹ Osa ni mẹ ga. Ugbẹn iran ghi mọ iye Ẹki na do si. I miẹn yo ne ni, I ya valuẹ. Wẹ ye church. Ah, mẹ. Wẹ ne emwi mẹ ghe vbe idunna ya. Ogun gẹmwẹ ne ọ gba miẹn mẹ. E sọsi ne ọ gba sọsi, de sọsi ni jo. Wẹ ye church wẹ na wa fẹ. A miẹn ewu na ne ọ ya na ghọmọ sẹ. Ẹ, ya dẹ mwẹ. Wẹ vbe ukpọn. Dẹ mwẹ, u khama ẹre dẹrọ ma dẹ wẹ. Ya dẹ mwẹ, ya dẹ. Emwi te da emwi wa vbe du wẹ. Ya dẹ mwẹ. Ufian onẹ. Ọna vbe mose. Ọna wa mu, ọna fit wẹ, wẹ, wẹ. Sister, Ọdẹzẹ. Okay. Guess what? Wẹ ta. Yes. Oh, it's like working now. Ah, very good. Yes, of course. Ọmọ abúlé kẹ̀kẹ́ máa gbé, kí a máa ṣe. Ẹki, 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 lare, lare, ya tama wẹ ọkpa. La ẹgui o. Ọkpẹ ni ke a wẹ mwẹ wẹ. Ẹ i ma understand wa kha ẹ. Ọkẹ ni ke a wẹ mwẹ wẹ. I wa like wẹ musa yọ. I wo ni ma eva wẹ ni, you know, you should be doing serious, serious things. 'Cause when you beg me now, the love I have for you is like timber and carpet. Gunue! Wọn na gbọn agbọn wẹ vbe a guan, ma vbe wẹ. Iye egbe mẹ gba hin. Eh? Abi te imẹ ye na, ọmwa ne ọ mudia khẹ ne erha wu nẹ, ọ ke ya, a ke marry ẹre. I'm the future landlord of this house. Future landlord? Yes. Yeah, I too very well now. Kabọ ghẹ. Sonia, Ume wi engagement. Sonia, e condemn iron ni na mu fua, ya rhie na boki. Let me give you the real love. Let me get your pum pum damage. Erriọ nọ, I bẹghe nẹ, u ma miẹn otọ emwi ne kherhe gu ku, u ma wẹ imẹ, mẹ ne vbe ẹre ni wan, u ma wẹ imẹ gualọ, I ma blame wẹ, ye rre ra owa, rre owa. Akhian, because I love you sef, see your yansh. Condemn my yansh. Akhian, I love you. Arọwa o. Madam, kọ baba. Baba. Kọ, baby, I just kọ. Iwẹ ne u gu mwẹ tama Iyẹki, rẹn vbe ovbi ẹre ghẹ ke ne iran sẹ ọdafẹn mwẹ rae nẹ. Rhunmwuda emwi ne Iyẹki ru imẹ vbe ẹdẹ ni rre, ọ han mu mwẹ, ọ khian te lele mwẹ gbe na. Dẹ ne I na degbe mwẹ yi. Iyẹki te ọmwa vberriọ. Iyẹki te ọmwa vberriọ. Erha ima vbe Iyẹki ye. Ma vbe wa ku kakabọ, but vbe ọ ghẹ ki ne ọ rrọọ, irẹn ghẹ ki wa, ẹhẹn, ne u la wo wo vbe iye mwẹ. Wa mwẹ ghi vbiẹ owa. La wo. Wa mwẹ ki. La wo wo. Ẹ na wẹ ne u wa gu mwẹ rinmwian because ne irẹn do wẹ emwi ne ọ wegbe. La wo wo. Imẹ vbe rinmwian wẹ na, ẹ ti mẹ vbe, ẹ ti mẹ vbe rinmwian wẹ na. Because ọmwa ne ọ wa khọ mẹ khin. La wo wo. La wo vbe iye mwẹ, la wo. Irẹn wẹ Iyẹki gha gu ẹguan, ọ wa rhie ẹmwẹ mwẹ kakabọ. Ẹmwẹ ne I rhirhi a tama Iyẹki, Iyẹki gha rhie, la wo wo. Vbe ne I na rhie ọnii ẹwe ne ima tota, ne ima ka bọ, but vbe ẹghẹ ghi rrọọ, because ọmọ ekene wa ru lẹ. Osa ne ọ rhie afiangbe. Kevbe uwẹ, vbene uwa ya gu mwẹ guan na, erriọ ọmwa ni mwẹ Osanobua ya guan. Ẹ gbe ne irẹn ru ẹdẹrriọ, wẹ sẹ ma. Ihọn ye, wẹ sẹ. Ka zẹ kpẹ o. Kọ. Hello, ya wẹ ye na. I ma understand o. Ugbo wa rre emwa na ya, emwa na ya mama wa la khian ne ẹdẹ ya gbe sin. Owu wẹ ma wa gualọ sin. Eh? Uwẹ na bu ima rre city do a miẹn ima erriọ ye a, wẹ ke sẹ uwu ima erriọ ye. Eh? I don't understand o. Ọmwa ne ọ lele mwẹ dee ne ọ do gha ghe mwẹ vbene a miẹn ighẹ I ma rẹn emwi ne I ru. Vbe I lele ya miẹn ọghẹ, I know what I see there. Things happened. I know what is happening. Wẹ a rre city do a ru, I don't like those kind of things o. Eh? Okay, a vbe gberra bridge. I kevbe sẹ owu wẹ. A bridge. Mẹ brother, wẹ emwi ne ọmọ na tama na. Ọ wa gberra ovbi igbo ne ima ye na wẹ bridge ọkpa rre odaro. A vbe ye owẹ cross a bridge ni a kevbe sẹ ogbian. Ma rre nẹ, ma rre nẹ. A rhie ẹyẹn nẹ. Ọna vbe ta ye na te wẹ iran lele ima dee. De I na miẹn ima, I na wo kinu vbe ọkpa lele mwẹ igho, vbe ọ te a ye? Vbe a te tama iran? Ẹgbe okhuo erriọ ye. This is fuck up. Ẹmwẹ okhuo, a miẹn emwi ne a miẹn vbọ. A rhie ẹyẹn ne ọ kẹ ruru. Ẹ ban ta wọ rria. Mẹ a zẹ vbe owẹ, since nene ugbo ma ye na, ọ wẹ a la odaro kherhe a miẹn bridge. Mẹ a wẹ na dia gha khian, a rre na rre nẹ. Ọ do ye ne ọmwa khian ogbugbo. A ghi lele. I don't like those kind of things. Okay, de na mu imoto ye odọ ni igho. Vbe ọ te a ye? Wẹ I gha ta. A do siki ye emwa na. Odẹ na, vbene u ye, I ma ya igho ma vbe odaro, ẹ na wẹ ne u mu imoto ye odọ. A rre na rre nẹ, ma khian werriegbe nian. Ọ wa khian kherhe a miẹn bridge. A ma miẹn bridge rriọ, a ti werriegbe. Ya khian. A vbe ya ru ẹre. Ya khian, a rre nẹ. Wẹ, ẹmwẹ iran lọghọ gbe. A lu ukpẹ sin, a lu ukpẹ lele, a kere ya ru okhuo. Egbe wẹ mẹ. A vbe so, a vbe do miẹn bridge. Ina wẹ, ghe ne bridge gha sẹ ọnrẹn nẹ. I ma tama, ina wẹ ne u zin egbe gha sẹ evba gha miẹn bridge. Ghe bridge. Ẹ tu wọ wẹ na gberra. Ẹ ma ta ni. But even though you know, my brother, the bridge na mẹ sẹtin le ma. Eke na ke de sin, egbe wẹ mẹ nẹ. Ẹ, o tu wẹ wọ gha sua. Mẹ, ọkhọn ne ọ guọghọ ma guọghọ, mẹ ghi le emwa na. My brother, ẹ wo, mẹ werriegbe nẹ. Wẹ ke na ke de sin. Wọ ta wẹ ọ wa gberra vbe ugbo, a ghi sẹ bridge, ghe bridge ni a gha sẹ ọnrẹn nẹ. Okay. Uwa wa vbe wẹ ugbẹn ẹre. Vbene imẹ ye, mẹ ghi gberra emwa na, ọkhọn ne u mu ẹdẹ ya ba sẹ elu. My brother. Uwi gha rẹn ghe ni boy, ni boy. Evba wẹ sẹ, a te wa mu gbe gha ma na ye mu, a kha ne ọ winna rhie ebe gie ọmwa. Vbe uwẹ yin mẹ vbe owa wẹ ni la ọnii. Mọ i vbe tama wẹ nian wẹ I ghi vbe gberra emwa, I ghi yo. Ẹmwẹ nọ ra? Wẹ. I ghi yo. Rhie eke ne imoto ye owa, I gu ẹguan ne obọ mwẹ ya dee. I ghi yo, evba wẹ sẹ, ẹ i lọghọ mwẹ. Evba wẹ sẹ, ẹ i lọghọ mwẹ. A gie wẹ gu mwẹ. A gie wẹ gu mwẹ. A sọ nene u gia khian. Vbe ọ ba mwẹ eke ne imoto ye kọ. A rre obọ na la vbe wedding, evba rhie kẹrre vbọ, ẹ a nọ ma rẹn. Ọ ma, deghẹ u ghi kha. Mẹ rre uwẹ bridge na rẹ. Wẹ vbo? Gbe miẹn a. vbe yan, vbe ọ ru mwẹ? Iran ma gha rre. Ẹ, u gu mwẹ tota ye otọ ma. Ẹ o, ẹ o. Mẹ ne ọ si ukpokpo rre, Ẹki. Ma. Vbe ọ ru mwẹ? Ma. Mwẹ guan. Ye emwi ne ọ sunu wẹ lẹke, a wẹ bẹghe a. Idetọ na, idetọ na, ivbi emwi ne ọ wu iran, I rhie oka ye ọmọ obọ. Emwi ne ọ koko ne ọ rrọọ na, okue date. Wẹ rhie date fua ne uwẹ ọmọ ọdọ. Date ke ya ma rre, eh? Okay, ke sister na, ọ vbe ọmọ ọdọ, do vbe wu, eh? Ọghe orhuan mwẹ ne ọ rrọọ, emwi ne ọ ye vbe wu. Ọmwa, ọ sẹ obalọ ni ye imẹ gbe. Unu ọkhan ya kama kpẹ, kama khuo. Ọmwa na do wẹ na do a viọ iwe da mi. A ni do a viọ iwe, mẹ a khian vbe iduyan. A gha viọ iwe, a wẹ ya gho vbe ẹre ni. Vbe imẹ wa ye mu egbe toto. Imọto wọ gbe, imọto ye rriọ. Ebi mi, ọ gha sẹ okpa, okpa viẹ. Ọ wa vbe sẹ ọdafẹn, ọdafẹn na vbe wu. Imẹ emwi ne ọ si gbe ọvo rre. Emi ikhuikhuo na ne Osanobua ya gu mwẹ, agbọn gbọvo mwẹ ba ya gu mwẹ ta. Ma miẹn avbe owa na ya la erhunmwu iran, I na ne iran ya, ẹgbẹ a gbe rrie Bible, I rhie ovbi ẹwẹ, mẹ emwi ne ọ si ọlọghọmwa rre yi mwẹ. Yeah, we need solution, we need solution, eh? Di mwẹ fun iran, di te ibo Osanobua ne iran nọ, emwi ne ọ si ọlọghọmwa gu mwẹ, emwi ne ọ si ọlọghọmwa rre yi mwẹ. Ọ wẹ ne wa do tota ne ọ wa viẹ. Iran gha viẹ na, di wa ni. Mẹ a vbe ghe ovbi imẹ na ne ọdafẹn fi ya na ya. Ugbẹn ekhọe mwẹ ya fe fọgha mwẹ wo, wo, I ma si ọna. Ika o da zẹ wa kpa, mẹ ti gbinna na mẹ, mẹ ti ne egbe mẹ, mẹ ti gbe. Izegbe sẹ, iran ti izegbe. Ọ vbe sẹ ya ni ma gba wan, ke iran ya mọ, iran ọmọ dọ nẹ, ọna ọmọ mẹ va, nọkpa ọmọ mẹ ya. Sọ gbe kọkọtọ ne u rhie date fua, ne u gie ọdọ rre. Mọ imẹ, date ni vbe ọmọ, la imẹ. Mẹ a yu agbọn mwẹ ya. Mẹ a yu agbọn mwẹ ya. Ni, o, Ruta, every time, Ruta, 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 nikao, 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 nikao. Je, asọn vbe na, asọn vbe na, I ya wa mwẹ. I lovbiẹ, I mu obọ na rre, I mu obọ na, I ya na wa vuọn mwẹ ẹko, na wẹ owiẹ na ya tie wẹ. Do wẹ vbe dẹghe emwi ne imẹ dẹghe. Mẹ ghẹ ke dẹ, ọ wa dẹghe because ọ vbe gu mwẹ guan nẹ dia. Vbe imẹ, imẹ wẹ tọ na, mẹ ne ọ ghi rrọọ egbe yi vbo, mẹ ne iye uwẹ vbo. Mẹ iran wa gu uwẹ ne iye obọ nẹ, ekhọe ya wa balọ mwẹ. Imẹ o, mẹ ne ọ si dobọ rre. Imẹ tama baba, kọmwakọmwa, ọ si ọlọghọmwa ne ọ ghi rhie gie owa imẹ na, ọ kha ye unu ẹn talọ, ọ talọ ma kpẹ talọ, a gba ẹre, mẹ rẹn ghe ọmwa rrọọ na. Because vbene wa ye na, ọ ye vbe wẹ ne uwẹ ya tie ne Osanobua, tie Osanobua, ọ ye vbe ebe problem ki, mẹ do wa wo, na ti sẹ mi ta na. Eh? You understand? Ghe wẹ na, u ma miẹn ọdọ, ya ghe evivian, ọmọ mẹ eva. Eh? Ghe ghi ye, ọ vbe de nẹ, ọ ma ye vbe miẹn, ẹ boyfriend na ma te ọdọ ma ye te ẹmwẹ na, wẹ mẹ ne ọ vbe gualọ ọdọ for how many years, I vbe miẹn, ọ na vbe wu. Iye vbe, ẹ o, I ma hin wẹ ma gu mẹ, egbe wo mẹ, egbe wo mẹ. Osagia nọ ta. Ah, de te ọ dia wa bu iran, wẹ de ne iran nọ, vbe isi okhuo, ẹdọmọ ne ọ mobọ si eni ma je na rinmwian. Ọ vbe di mẹ vbe orhiọn mwẹ ne iye uwa. Mẹ a gu uwẹ yan iyobọ, ibiẹ ya balọ mwẹ. Ye wẹ le ru. I wa na o. Ọ vbe a so esi. I wa ru, I ke wa ta vbe church, I ru ladian ne rinmwian. I ru ladian de gbe mwẹ ye owa. Ma need a deliverance, the family na. Ugbẹ. Because emwi na na ye, ọ bọ ẹkan. Ẹ o, ọ bọ ẹkan. Wẹ mwẹ? Iye o. Ọ bọ ẹkan. Ah, mẹ a wa rre otọ vberriọ just like that. Mẹ ọkpa nọ te vbe miẹn ọwu. You just imagine, okay, maybe marriage vbe engage mwẹ na. Also there, wẹ vbe ghọ ni. Abu ẹ ma rre evba, wẹ guan. Ye, la ọ gẹ wa. Ọni ma ka vbe, ọni ma vbe ka emwi ne ọ ru rinmwian. De te ọni ka emwi ne ọ ru, ẹ vbe engage, a vbe wa, a vbe, ọni ma ka emwi ne ọ ru rinmwian. Ọni ma ka na vbe rre ototọ ẹ. Ii, ọ ma si ọnẹ ne ima ye na. Ọ gha ma si eni mẹ ye na, imẹ gbe. Na ne wi ivbe yan wọdọ, ne ọ jọ wọdọ yan, ọ da fua. Iye a gba ẹre o. Ẹ ti Jesu. Ọ ma rinmwian, wa gia, wa gia. A i de gbọgbọ di, wa ẹgbẹ na dẹ. Ogia na, gbe ibian. Ẹdagbọn mwẹ o, Baba. Baba. Ẹ i mu bu ẹre. Ẹ i mu rre, Baba. Osa ne erha mwẹ o, dọlọ ẹdagbọn mwẹ yi. Dọlọ ẹdagbọn mwẹ yi mẹ. Ẹ o, uwọ mwẹ. Koko uwọ, ne ima rhirhi ru ya gbe. Ẹdagbọn mwẹ o, Baba. Ẹ i mu bu ẹre. Pastor, bọ nian. Dọmọ na wẹ na gualọ ima rre na. Osanobua wẹ ne iran die. Okay. Osanobua wẹ ọmọ emwi ne iran wu owa na vbe na. Sokpan I ke guan ya tie agbọn ya ne ọ rre owa na vbe. De landlord nọ, landlady nọ, agbọn ya ne ọ rre owa na, iran rre owa, I ke suẹn le ru. Ṣé Osa wẹ sẹ o? Ye! Ye! Ye kire, wa na rre, pastor rẹ uwẹ yẹn do ma. Wa na rre. Tota. Tota na, tota. Osanobua ọ wẹ ne iran tie ima. Iran viọ ẹvbo gie na, Osanobua na rhie egbe ima nẹ. Ọ wẹ ne iran die owa na, ọ wẹ ọmọ emwi ne ọ sunu vbe owa na. Osanobua na wẹ ne iran dee, ne I do le erhunmwu, and ya le erhunmwu ni, Osanobua, ọmọ emwi ne ọ sunu, ọmọ ne ebo tie friends that pretend, enemy that pretend to be friends. Now, the iko ne uwa do vbe owa mwẹ without my presence. Wa khin wa bi. Iran mu nọ do khian owa. Now, uwa gha khian owa na, imẹ uhunmwu wa bi. You cannot buy my house. I vbe khian owa na, I do rriọ ẹvbo ukhu, I gha vbe si ukhu for my baby. Owa na, I khian. Now, you can leave. Dọmọ sir. Ogie na, ọmọ ne Osanobua rhie ima mwẹ, ọ na wẹ ne I do le erhunmwu. Osanobua rhie ima, u do yo owa mwẹ ya ke church, abi ẹrriọ khare. La wọ ni vbe sẹ. Ah! Wọ́n ti wá gbé. Iye wẹ lere lere ba na. Gbe wa wọ mẹ o. Inu ka mudia, ma gbe mudia ji. Wa ya da mẹ ọ. Osanobua wẹ ya le erhunmwu, ọ wẹ ọmọ ne iran owa na. Ne ebo tie enemy behind the scene. Ya le erhunmwu, Osanobua rhie. Ẹ landlord. Ya ghe ni mu ye nẹ. Ye wẹ mudia nẹ. Wa la na kpagbe na le erhunmwu. La suma mi. Su mwẹ khian, su mwẹ khian, su mwẹ khian bu ivẹ, su mwẹ khian Baba, wa kpa ma mu ẹtin yan, su mwẹ khian o, su mwẹ khian. Su mwẹ khian bu ivẹ. Mudia. Su mwẹ khian. Madam, de ne u wẹ? Ẹ wẹ. I talk am. I talk am say this woman, I wẹ azẹn ghẹ. Okhuo na azẹn nọ mwẹ, ọ ye kpakakpaka. Landlord dọ ẹ, mu gie gu ẹ kpa. Wa zẹn. Ya kpa, ya kpa. Wẹ die na. Madam Mudia, wọ kpokpo iwẹ. Ah, uwẹ. Uwẹ. Ya kpokpo yi ne wẹ kpokpo a. Imo wẹ ria. Wa si a ya le. Imo wẹ ria. Ọ wi okpokpo iwẹ. Iye wa gha ẹ kpokpo ima. Na mẹ mi nọ ta. Eni Jesu. Ẹtiko oteko otaka. Wẹ kpa ba rre. Confess. Mi egbe ya balọ mwẹ. Ye wọ sunu. Egbe balọ wẹ ba na. Vbọ ru imẹ? Uwẹ egbe balọ wẹ. Ẹ, mi nọ kpa. Iwẹ nuka. Jesus. Ijebe. Ijebe. Kẹ nọ rimẹ. Mẹ nọ mọ fiẹ na. Ẹ mọ fiẹ mẹ nọ gba do. Iye. Mẹ nọ. Yọbọ. Yọbọ ẹ mẹ mọ. Iye. Mo gbọ́dọ̀ fún. Ah, wa ka mo gbọ́dọ̀ fún. Iye. Wa si a nọ kpa, wa si a nọ kpa. Mẹ nọ rimẹ. Mẹ nọ rimẹ. Mẹ nọ. Mẹ nọ. Ọgua na rhie oka ye obọ. Mo mu dobọ yọ. Iye! Ẹ, mẹ nẹ. Ẹ gba mẹ nẹ. Ẹ gba mẹ nẹ. Emwi ne ọ da mwẹ a gu ẹre na. Emwi. wo wa khin, wa gha rẹn ọmọ ọdọ wa ne gba nẹ, mọ kpa nẹ ya gba mẹ. Ye. Ọba lọ na ni mọ wa je wo wa si ẹ. Ẹvbi ọni ọkpa. Ẹvbi urhukpa na ghi miẹn na. Obi ma je urhukpa na ma lu ẹvbo dọ. Ma nọ. Ivbi landlord, mọ mu ya ria. Iye o. Owa na ne uwa ghe na. Owa, okhuo gbo nọ. Iye gba ya, okhuo gbo. Iye. Iye. Sarugia mia. Sarugia mia. What's that on here? What's that on here? Vbe wa la a bundle of destruction. Iye uwa ka nẹ, wa lele. Wa lele, wa lele. Alọda ni sẹ.